Segun Cas Unibet di apuesta, Hulanda lo termina number 2 den su grupo tras di Spaña. Pero Chile, Australia lo keda for y segun Unibet Hulanda lo keda elimina den octavo final door di Brazil. Hulanda den grupo B cu Spaña, Chile y Australia, cu no ta un grupo mucho facil pa hulandes. Y Synchro lo tin competencia dia 5 di december, tanto mainta como merdia na piscina Roly Bislip. Esaki ta e seleccion infantil di Synchro cu prome cu 30 awa ta tin riba tera tur e movecion cu nan ta den awa. Asina por tin un bon coordinacion. Esaki locual bo a caba di wak, ta e rutina cu nan ta landa den awa, nan ta cont'e pafo di awa exactamente cu tur movecion nan cu nan ta hasi, nan ta ripiti on land. So, nos ta yama land drill. Y cada fayo Alba ta coregi nan, paso tin biaha cu no tin cu traha, no? Si, e land drill ta hopi importante pasobra manera bo ta hasi aki nan riba tera, asina bo ta landa den awa. Anto, nos a coregi precies con e man nan ta bay, na unda cara ta bay, con e conteo ta precies pa busca e patron nan den awa. Y contento cu nan, Alba? Si, hopi contento. E grupo ta grandi. Nos tin 12 den 12 and under, nos tin 10 den 13, 15 y 2 den 16, 18 y 2 den open. So, e grupo ta basta grandi. Aki, awor nos tin na december, e prome campeonato grandi di cuminsamento di temporada, nos ta yama Aruban CB, dia 5 di december. Ki ora ta cuminsa e competencia? Den parti di mainta, nos tin competencia di figura, cu ta competencia di tecnico. Anto, 1 or di atardi, competencia di rutina mes ta cuminsa, di coreografia. Ta den solo rato, no? Si, esta bay ta 1 or di atardi pasobra, ta un tiki ya yo nunca bo sa ora bo ta bay afo kico bo ta bay enfrenta. Anto, hopi biaha nos ta hasi campeonato anochi, hopi biaha nos ta hasi merdia, pa nan acostumbra cu ne. Pero Alba ta contento cu tur emocional, no di infantil, so tur otro categoria, no? Si, nos ta hopi contento. Vooral pasobra, hopi di mucha di 12 and under pasa 13, 15 aña aki y practicamente esey ta e grupo mas dificil pa e mucha mas chikito cuminsa adapta na un trabou mas fuerte di categoria 13, 15. Ta bayendo hopi bon. Exito na tur e muchanan den competencia di dia 5 di december y papia un ticket di futbol e sorteo cu tin pa Mundial di otro aña. Ya ta awor papia e grupo B, ta un grupo hopi fuerte. Tambe ta awor papia di grupo D cu Uruguay, Inglatera, Italia y Costa Rica, ta otro grupo fuerte. Y sin lubida e grupo G cu ta Alemania, Portugal, Ghana y Merca, ta tres grupo na entrevista. Adelante, di e grupo di morto, pero e grupo di mas fastioso, mas dificil den Mundial di otro aña.